Und wir sind wieder im Studio der Landesschau Rheinland-Pfalz. Hier stehen die ersten Narren bereit für ihren Live-Auftritt. Die Frühschoppler haben sich bei unserem Wettbewerb der Superfasnachter in der Kategorie Gesang bereits durchgesetzt. Jetzt wollen sie den ersten Platz holen und Superfasnachter werden. Und ich drück schon mal die Daumen für die Frühschoppler aus Böhl-Iggelheim. Am Anfang erschuf der Herr Himmel und Erde. Und dann de Schwademage. Und dann erschuf er die erschte Pälzer. Adam und Eva Sponheimer. La, la, la. Wer in de Palz do gebore is, de Palz do am Rhoi, hot vun Geburt an des Recht uf en ganz besondere Schoi. Mit dem Pass in de Tasch bisch de hier gar net fremd. Pälzisch babble und trinke, denn des hoscht scho gelernt. Des hoscht scho gelernt. Mit dem Pälzer Pass macht des Lewe Spaß. Zwische Lautre, Haardt und dem Rhoi, ja, do is des Lewe doch freu. Mit dem Pälzer Pass macht des Lewe Spaß. Und wenn du den noch net kriegst, werd es Zeit, dass de bald eener kriegst. La, la, la. Wer in de Palz net gebore is, de Palz do am Rhoi, der kann sich scho integriere und lerne Pälzer zu sei. Der Gesetzgeber hier, ja, des is Komitee. Kreische und lache is doch heit Owend schä. Heit Owend schä. Mit dem Pälzer Pass macht des Lewe Spaß. Zwische Lautre, Haardt und dem Rhoi, ja, do is des Lewe doch freu. Mit dem Pälzer Pass macht des Lewe Spaß. Und wenn du den noch net siehst, werd es Zeit, dass de bald eener kriegst. 25 Vertel und Worscht. De Pälzer, der hot immer Dorscht. Selbst de Herrgott muss en Pälzer sei, der losst dich ohne den Pass in de Himmel net nei. Mit dem Pälzer Pass macht des Lewe Spaß. Zwische Lautre, Haardt und dem Rhoi, ja, do is des Lewe doch freu. Mit dem Pälzer Pass macht des Lewe Spaß. Und wenn du den noch net siehst, werd es Zeit, dass de bald eener kriegst. Und wenn du den noch net siehst, werd es Zeit, dass de bald eener kriegst. Jawohl. Die Frühschoppler. Super gemacht, Jungs. Der Pälzer Pass, jetzt haben Sie sich gerade vorhin. Ja. Da habe ich gedacht, der hat einen Text vergessen. Da hat er das Ding hier rausgeholt, dachte, oh, jetzt ist der Text weg. Nein, das ist der berühmte Pälzer Pass. Was ist denn daran so besonders? Ja, vor allen Dingen, dass mer aus de Palz sin. Mir sin also stolz, Pälzer zu sei. Ich mein, wer vun de Palz is, dem muss ich nix sage. De Wein, die Landschaft, die Menschen, es gibt also nix Schäneres. Und der Name, die Frühschoppler kommen daher, weil ihr morgens schon immer Frühschoppen gemacht haben. Früher Frühschoppen. Früher, im Jahr 2000. Und wir haben dann, wenn's dann mal länger war, auch was getrunken. Und aus dieser Gesellschaft sind dann die Frühschoppler geworden. Also es hat sich gelohnt auf jeden Fall. Und dass ihr nur eine Frau dabei habt, das ist die Quotenfrau, oder? Nee, das ist die musikalische Leiterin von uns. Ah, da bin ich aber froh, die Leitung. Gut gemacht, sehr schön. Also, erst für die Live-Performance erstmal recht herzlichen Dank. Und noch kann man ja für euch und auch für die anderen Kandidaten abstimmen, voten. Jawohl, rufen Sie zu Hause an, wenn Sie wissen, wen Sie wollen, wen Sie wählen wollen, die Jungs oder die anderen. Die anderen Superfasnachter, die sehen Sie gleich bei uns.